Oy, pare! Gusto lang umuwi. Oo nga. Ang pagbibigyan, tama na. Buta dahil na rin, ito lang buwi. Ito takas na manahit na yun. Aray ko! Puta na over! Puta Oy, pare! Oy! Pare, kay ano re? Kay Olit. Oy. Gusto lang umuwi. Ay, ako taga-takal. Oh, taga-takal daw, si Kalawang. Oh. Salamat. Hawakan ko, tikaw siya shot. Tanga, si ano pa, pare, si Bart. Ako ka pala. Pare, ikaw na. Hindi, si Bart pa, Bart. Walang babaan. Yeah. Walang babaan. Woo! Kami! Ayun na. Boom! Walang babaan. Ayun pa. Ako na. Wallet. Ako na. Yeah. Putang ina. Oh, kami. Minsan lang. Uy, Pare. walang babaan. Bottoms up. 1, 2, 3. Lok. Drop! Wow! Yeah! Tuta Miller, smile ni hayop. Oh, pare. Parang titik. Yun. Smile. Oh, yeah. Parang titik. Ah. 1, 2, 3. Ay, siya. Oy, pare, YouTube ka. Kabay. Yeah. Ay, si ano? Yan! Tanga, YouTube nga, pare. Kabayo. Uy. Pare, mamaya na. Uy! Hindi ka naman inom na eh. Pare. Uy, putang ino yun. Pare, Pabukay naman. Raymond, pare, YouTube. YouTube lang, pare, kay Olive. Raymond. Kay Pilo lang, pare, kay Pilo. Okay naman. Pare, kay Pilo. Tin mo kaya ano? Karate ka. Di dal, ano? Baya comment. Oh. Pwede yun ah. Galing YouTube. Oh. Pwede yun. Inad nga ako ni ano? Drop. Di Pilo sa YouTube. Yung sounds parang pinopromote na. Nasuka, pare. Nasuka. Pag pinalo yan, parang bakalain. Okay. Hindi ka nga, na-shot eh. Oh. Ano? Jeng. Hello, magkasabay lang kami yan. Kasi ano, magkasabay lang kami. Miller, smile. Siluela noon eh. Oh, pare. Smile. Miller smile. Smile lang, pare. Huwag na paring... Smile. Pare ube. Pare, sarap yan. Turut, ube. Stop. Tangan naman yung yelo. Inis ako kawan.